Welcome to my vlog channel Putri. Jadi hari ini aku mau unboxing lagi guys. Jadi aku baru banget sekolah online ya, karena belum boleh tatap muka. Nih paketnya paketnya itu adalah ada deh. Ini dari Jawa Timur, Kota Malang. Jauh ya guys, lumayan. Hahaha. Ini apa ya paketnya ya? Sabar, aku butuh bahan. Ya guys, sudah di-play kan? Oke, udah. Ya aku pakai barang yang tidak terlalu tajam, karena tidak tahu pakai apa guys. Kita mau pakai apa lagi? Sama pisaunya aja nggak tahu kemana. Cari caku. Oke, mari kita buka. Ya Allah, aku nggak sabar. Oh my god ya. Caku. Pertama dikasih kardus ya. Dan kalau nggak ada kayak gunting. Caku lah. Aduh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Maliku. Wow. Bagus ya guys. Aku senang banget. Gimana nih aku nggak tega membuka, ini bagus banget. Mari kita buka. Ya Allah, belakangnya astagfirullahaladzim, terzolimi banget. Maaf, aku nanti mau foto pakai ini. Udah jawab. Aku kan nanti mana tempat bukannya. Ya Allah, bagus banget gila. Udah duluan. Aku mau unboxing. Nanti aku bawa. Aku mau kasih tahu dari foto-fotonya, bukunya terakhir ya guys. Aku nggak tahu fotonya dulu. Jangan deh, bukunya dulu aja. Aku kadang-kadang langsung gitu lah. Ada tanda tangan Jungkooknya guys. Oh my god. Ini tanda tangannya nggak tahu benar apa enggak. Itu murah ya guys. Ya Allah, ini bukunya aja udah begini. Astaga. Ini kertas doang juga loh guys, mantep. Kayak nggak ada garis-garisnya gitu. Ini gini doang, putih doang, nggak ada garis-garis. Terus depannya masya Allah, ya Allah. Ini belakangnya ada foto BTS-nya sama foto Jungkooknya. Langsung foto ini. Ada stikernya guys, stiker Jungkook. Oh my god. Oh my god. Jungkook. Ini ada bagian astagfirullah. Ini stiker apa? Gak tau lah aku. Ya Allah, bagus banget nih, kalian mau lihat? Beli makanya kalau. Maaf guys. Ini aku mau kasih tahu foto yang panjang-panjangnya dulu. Kan ini ada foto panjangnya guys. 3, 2, 1. Ciu. Nanti aku bikin TikTok. Mumpung dari foto cepekku, anjay. Sarangnya opa. Ada foto. Astagfirullah, maaf ya Allah. Satu lagi Jungkooknya doang. Sabar, kameranya burem. Oke, sudah. Cari ceku. Sini aja. What the hell? Ya Allah, ini foto. Ini orang apa bukan sih, ya Allah? Cakep banget.
Nanti aku bikin TikTok begini nih guys. Mana sih ya, aku mau butuh banget foto dia. Nanti aku bikin aja nih guys. Kan yang boyfriend ini kan tetap aja gitu ya. Gini kan foto kan tutup gini ya. Susah banget woi. Susah banget. Ya, iri bilang bos, canda. Aku bukan yang kayak kamu yang edit. Kim Namjoon, Kim Seokjin, Min Younggi. Gini guys, aku udah bisa. Gitu. Kan gini. Boyfriend. Gitu langsung oke guys, aku bisa. Oh my god. Foto-foto BTS guys. Ya Allah. Ada 7 enggak ya? 1 2 3 4 5 6. Iya guys, ada 7. Nih, sumpah ini kameranya burem banget guys. Apakah terlalu terang ya? Aku tutup aja. Susah banget, maaf guys. Nah, ini terlalu gelap dong. Oke, sudah. Agak kesini ya bang, maaf. Nih, itu hordeng guys. I'm a lost in the air, boy, yeah. Na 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 na. Ini ada Moritin dari Kim Namjoon. Kim Namjoon di depan, Kim Seokjin, Min Younggi. Masih Younggi ya udah. Ini Younggi. Jong Hoksok, mana Jong Hoksok nih dia. Park Jimin, Kim Taehyung, Jungkook. Oke. Kim Namjoon, Kim Seokjin, Min Younggi, Jong Hoksok, Park Jimin, Kim Taehyung, Jungkook. Ini cepetku guys, jangan diambil. Ini keberapa tadi? Dia tuh ketiga ya guys, Kim Seokjin, Min Younggi, Jungkook. Oke. Ini orang apa orang sih? Kok ganteng banget? Oh my god. Becu. Ini ada foto berempat guys. Jadi konten aku hari ini nggak lama-lama karena aku mau sholat juga guys. Soalnya ini aku tuh kan siang ya, jadi kalau ini nggak siang. Jadi aku udah siapa? Lah, siapa itu? Gak kenal aku. Kok ada di sini? Dapat NCT juga, woi. Ada Lukas. Aku bisa kasih ke kakak aku sih. Ini juga foto K-pop mana ini? Aku nggak tahu nih guys. Ini aku nggak kenal. Ini ada Lukas sama satu. Aku kenalnya Lukas doang satu. Lukas cakep juga ya. Oh betul. Semua rekan aku. Aduh. Ini kayak bukan orang. Cakep banget dia, woi. Cakep banget. Udah ya, aku mau ganti baju. Jadi tugas aku sisa 1 MTK sih. Tapi aku salah dulu aja di MTK sih. Gimana aku? Saat dulu disitu ada tugas, oke. Naman sendeo. Wah. Dan aku mau naruh buku ini ke depan.
susah banget masukinnya, oi. Plastiknya itu nggak bisa diem. Oke, masuk lah. Oke, good. Masuk. Yeay, masuk guys. Wah. Kan ada ajan, kalian dengar gak sih? Bismillah. Kalian dengerin aja ya, aku nggak ngomong dulu karena aku dengerin aja. Sudah tertata. Itu ada tulisannya guys. Nih baca sini sampai sini. Sok jilid. Thank you for watching. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe. Oke. Dadah, see you in the next video. Tidur aja ya guys. Oke. Dadah, goodbye. Jangan lupa kalian beli ini di Lazada. Kalian tinggal cari foto card BTS murah, nampol, enak banget. Dan Lazada, jangan lupa kalian harus download aplikasi Jadi ID 88. Sedang 88 kalian harap download ya. Oke, see you in the next video. Goodbye. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye.